Yn union fel gyda chartrefi, mae'r argyfwng costau byw a'r cynnydd mewn chwyddiant yn cael effaith mawr ar gyllideb y cyngor. Bydd costau ynni ychwanegol, mwy o bobl sydd angen help yn yr ysgol ac o wasanaethau cymdeithasol, yn gweld costau'n codi gan 42 miliwn o bunnoedd. Mae hyn yn cynnwys cynnydd yn ein cyfran o gyllideb gwasanaeth tân canolbarth a Gorllewin Cymru, a fydd hefyd yn cynyddu 1.1 miliwn o bunnoedd. Mae Llywodraeth Cymru wedi dweud y gallwn ddisgwyl cynnydd o 18 miliwn o bunnoedd yn ein cyllid y flwyddyn nesaf. Mae hyn yn golygu bod gennym fwlch cyllidol o 24 miliwn o bunnoedd. Mae'n ofynnol arnom yn gyfreithiol i osod cyllideb gytbwys sy'n golygu na allwn ni wario mwy nag yr ydym yn ei dderbyn. Ein prif nod yw amddiffyn swyddi a chadw gwasanaethau yn rhedeg. Rydym hefyd eisiau gweithio gyda phobl sy'n dymuno buddsoddi yn ein bwrdeistref sirol i greu swyddi newydd sy'n talu'n dda. Dyma brif nodweddion ein cynigion. Byddwn ni'n cynyddu cyllideb gwasanaethau cymdeithasol gan 12 miliwn o bunnoedd a cyllideb yr ysgolion gan 8.2 miliwn o bunnoedd. Mae hyn yn golygu bydd ysgolion yn cael 8.6% yn fwy nag eleni a bydd y gwasanaethau cymdeithasol yn cynyddu gan 12.8%. Rydym yn bwriadu buddsoddi mwy na'r cynnydd o 7.1% o'r cyllid byddwn yn ei dderbyn gan Lywodraeth Cymru o ganlyniad i'r nifer uchel o bobl sydd angen cymorth ychwanegol. Rydym yn cynnig diogelu ein gwasanaethau gweladwy hefyd. Bydd hyn yn galluogi i wneud cynnydd pellach o ran gwellau'n hymateb i geisiadau cynllunio, glanhau strydoedd a'r holl wasanaethau eraill mae trigolion yn ei gwerthfawrogi. Y llynedd, cyn yr etholiad llywodraeth leol, penderfynodd y ymgynghori i ddod y gwasanaethau hamdden Celtic Leisure a'n wasanaethau mewnol. Mae'r gyllideb yn darparu cynllun i dalu am y costau ychwanegol cysylltiedig ar penderfyniad hwnnw ac i gadw gwasanaethau hamdden dan do ar agor y flwyddyn nesaf. Mwyn cynnal gwasanaethau ar y lefelau hyn ac mwyn talu costau ychwanegol ynni a chwyddiant, bydd angen i ni dorri costau a chodi incwm mewn rhannau eraill o gyllideb y cyngor. Dyma sut rydym yn bwriadu gwneud hynny. Mae sawl rhan o'r cyngor yn gweithio mewn ffordd wahanol iawn o ganlyniad i'r pandemig. Bydd hyn yn galluogi i leihau costau fel lwfansau ceir, glanhau swyddfeydd a costau swyddfa gyffredinol gan 811,000 o bunnoedd. Gallwn hefyd arbed 150,000 o bunnoedd drwy gael llai o ddyfeisau digidol yn ein swyddfeydd, fel llun gopiwyr. Gyda mwy o bobl yn gweithio gartref ambell i ddydd neu'r holl amser, gallwn gau neu ail-bwrpasu rhai o adeiladau ein swyddfeydd. Y flwyddyn nesaf byddwn yn arbed 158,000 o bunnoedd drwy gau 5 swyddfa fach, gan arbed cost rhentu, ynni a chostau rhedeg eraill. Y flwyddyn nesaf bydd gennym incwm grant ychwanegol a gallwn ddefnyddio 611,000 o bunnoedd o hyn i ariannu staff y fydd yn gweithio ar weithgaredd newydd a ariennir gan y grant. Mae rhai gwasanaethau fel casgliadau gwastraff swmpus yn cael eu hariannu o ffïoedd a thaliadau sy'n cael eu talu ar y pwynt lle mae'r pobl yn defnyddio'r gwasanaethau. Oherwydd bod y costau wedi cynyddu, gall y ffïoedd a'r taliadau hefyd godi yn unol â chwyddiant i gadw'r gwasanaethau hyn i redeg. Mae angen cyfraniad ar wasanaethau hamdden, margam, unol a parcoedwig afan mwyn talu costau gweithredu'r cyfleusterau. Rydym yn cynnig lleihau'r gost net o redeg y gwasanaethau hyn o 572,000 o bunnoedd drwy gymryd agwedd fwy masnachol. Mae 13 miliwn o bunnoedd o'n datrysiadau cyllideb yn dod o gyllidebau mawr ydyn ni'n ei reoli i'r cyngor cyfan. Mae'r gronfa bensiwn wedi perfformio'n well na'r disgwyliadau gan leihau'r cyfraniadau blynyddol sydd ei hangen. Rydyn ni'n gallu cynyddu incwm ar fuddsoddiadau achos bod cyfraddau llwg wedi gwella. A gallwn hefyd ail-seilio cyllidebau casglu treth gyngor, cyflog a chymorth treth cyngor o'r lefel yr oedden nhw yn ystod y pandemig i adlewyrchu sut mae pethau nawr. Mae'r mesurau hyn yn cau bwlch y gyllideb gan 15 miliwn o bunnoedd.
Mae hyn yn gadael 8 miliwn o bunnoedd yr ydym yn bwriadu ariannu o'n cronfeydd wrth gefn a threth cyngor. Rydym yn bwriadu defnyddio 4.9 miliwn o bunnoedd o gronfeydd wrth gefn fel sail i gyllideb 2023-24 i gyfynnu ar yr effaith ardalwyr treth y cyngor. Mae hynny'n gadael y balans i'w gyrraedd o'r dreth cyngor yr ydym yn ei bwriadu gynyddu 4.5% y flwyddyn nesaf. Bydd hyn yn talu costau uwch y gwasanaeth tân ac yn cadw gwasanaethau hamdden yr agor. Byddai hyn yn golygu cynnydd misol mewn tyliadau treth cyngor. Rydym yn ymgynghori ar y cynigon hyn tan Gwener y 10 Chwefror 2023 a byddwn yn gwerthfawrogi eich barn. Dewch i sgwrsio. Gyda'n gilydd, ni yw Castell Neath Talbot.